Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Nagaland la Chief Minister Rio koise Nagaland te illegal mining kuria to bishi serious ase koise. Coal mining la contractor aro land owner pra galti kuria correct kuribole fund dibole government la responsibility nohoi koise. Contractor aro land owner khan pra ki la fallout te cost hoile bi bear kuribo lage. Kile koile to coal business pra tai khan pra benefits to pai ase. Moi khan Nagaland te illegal mines karne report to hoi ase hoile bi moi khan state te unique land holding system thaka karne such time te accounting difficult ase. Moi khan state te 45 coal mining license to Wokha, Mokokchung, Longleng, Tuensang aro Mon district te di kena ase. State government pra illegal coal mining to Articles 371 clause A hisab te regulate kuribo koise hoile bi land owners aro contractor pra itu mining to kuri ase aro tai khan nijor pra issues to handle kuri ase koile to tate eku bi objection nai. Kun manu pra mining karne license loise, tai khan la responsible ase. Yate requirement thaka to land owner aro contractor khan pra coal mine kuri kena tate chanda thaka to refill kuribo lage aro khuri khan to wapas lagai dibo lage. Environment khan to pollute nakuri dibo lage koise. MLA Nuklo Doshi pra koa to moi khan state te legal coal mining kuria te bi bishi doubtful ase koise. Kile koile to license holders khan bi legal procedure dia hisab te mining to nakuri koi kena allege kurise. Illegal coal mining pra hazardous effect kuri dia la concern te land owner pra illegal mining kurile bi Article 371 clause A pra protect kuria karne itu rokhabole nimite napari koise. Mokokchung district te bi Milak River te 50% to contaminated hoi kena mas bi nai koise aro Dikhu River la portion te bi illegal coal mining pra contaminated hoi kena ase. Itu karne bishi deri nohoi kena itu la age te awareness program to sob jaga te phikabo lagi koise. Itu la upor te Deputy CM TR Zeliang koise department pra time to time tai khan awareness program to stakeholders khan logote conduct kuri ase hoile bi moi khan Nagaland te unique land holding system thaka karne difficult pai ase koise. TR Zeliang pra itu bi janai dise ki coal to moi khan la state pra bahar te nachabole nimite warning di kena thaka itu apni khan ke janai di ase. Next news to West Bengal North 24 Parganas district te Trinamool leader ke jua kali guli mari kena morai di kena ase koise. Tai la naam to Bijan Das koi ase. Itu news hunia pichete TMC party leader spot te jai kena itu morai dia la hat to opposition party la hat ase koi kena allege kurise. Opposition party khan pra to tai khan nijor la responsible to fulfill na kuria nimite pui chitai dibole nimite kuri ase koise. Itu to opposition party la complete conspiracy ase koi kena bhabna kuri ase. TMC khan to manu khan nimite kam kuri ase aro opposition party khan pra to pui chitai dibole nimite head, deputy head aro regional leader khan ki tai khan pra to tai khan la responsibility fulfill na kuria nimite targeting kuri ase koise. Itu karne government pra joldi culprit ki capture kuri kena appropriate punishment to dibole nimite koise, nohoile to future te bi itu nishina incident hobo koi kena urge kuri kena thaka itu apni khan ki short pra janai di ase. Next news to Household Consumption Expenditure Survey hisab te 2022-23 te rural Nagaland pra urban te 61% pra bishi spend kuri kena ase koi kena khobor kurise. Itu survey to household monthly per capita consumption expenditure generate kura la aim te tai khan survey loise. Survey hisab te urban Nagaland te average MPCE to 7089 rupees ase aro rural household te 4393 stand kuri ase. Overall India te saishe koile to rural te 3773 aro urban te 6459 stand kuri ase koi kena khobor kuri kena thaka itu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to 25th February Dimapur Purana Bazar te jui ulai kena ghor cholai dise koise. Itu incident to around 11 PM te hoise. Itu jui pra to bamboo pra banai kena thaka panchta room to cholai di kena ase aro properties cholai dia toh 12 to 15 lakhs la destroyed kuri di kena ase. Etu jui ula toh short circuit pra ulai kena thakibo koi kena tai khan suspect kuri ase koishe. Aro etu jui ula time te cylinder gas bi phuti kena ase hoile bi casualties khan toh eku bi report hua nai koishe. Next news toh Nagaland Governor la canisan pra Nagaland government pra toh Indo-Myanmar border seal kuribole aro FMR hatai dibole nimite central government pra decision loa opor te reconsider kuribole nimite tai khan pra request kuri kena ase koishe. Government pra etu decisions loa karne border area te thaka khan karne anxiety hoishe koi kena janai dishe. Aro state government pra central government ke across te manu berai thaka tate appropriate regulations banabole nimite request kurishe. Sob free movement regime la system regulation toh proper aro smooth implementations kuribo lage koi kena request kuri ase koina khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news toh India la Vice President Jagdeep pra North East region toh country development hua te significant partner ase koi kena janai dishe. Moi khan la country world class infrastructure of road and connectivity ase. Etu sob development North East te significant partner kuri ase koishe. Moi khan saishe koile toh last decade te bishi growth hua dikhi ase aro government Act East policy te game changer hoishe koishe. Last decade toh North East karne golden era thakishe. 12,000 kilometer road, 700 MV power plant achieve kura te North East Council pra crucial role kuri kena ase aro bishi national institution khan bi ahi ase koi kena janai dishe. Next news toh opposition Congress aro AIUDF khan pra Assam Muslim Marriage and Divorce Registrations Act 1935 legalize te tai khan repeal kura karne allege kurishe aro cabinet opor te protesting kuri ase hoile bi Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra toh child marriage toh state te allow na kuribo koishe. Oppositions khan pra toh draconian law la favor te kobole mon ase koile toh tai pra bi jinda thaka tak toh child marriage toh hobole nadibo koishe. Muslim bacha khan lo te business khilibole nadibo koi kena janai dishe. Uniform Civil Code opor te bi traditional practices aro rituals te deal na kuri kena age la rasta pra UCC toh anibo koishe aro Assam toh Uttarakhand, Gujarat piche te third state hobo koi kena khobor kurishe. Next news toh Union Government pra Agnipath military recruitment scheme ana te Congress pra attack kurishe koishe. Congress koishe, tai khan center te power thakibole vote dishe koile toh tai khan pra old recruitment system toh tai khan wapas ani dibo koishe. Etu Agnipath scheme pra toh youngster khan karne injustice hoi ase. Tate bishi issues khan toh ulai ase aro jawans majo te discriminations kuria bi dikhi ase. Soldiers khan similar tasks te kam kuribole expected thaki hoile bi emoluments te tai khan bishi alag kuri di ase. Agniveer majorities toh 4 years piche te tai khan uncertain job market te release kuri di ase. Agniveers te jai kena army te join kuribole nimite bhabna kuri kena tai khan toh kam kuri ase. Pani girile bi, thanda hoile bi, gorom hoile bi, tai khan etu nasai kena hard work kuri ase hoile bi, BJP government pra lakhs of youths khan la dreams toh promises kuri dia piche te tai khan crush kuri di ase. Long term te etu la scheme pra Government of India karne poisa toh ani di ase hoile bi, etu la alawa te eku bi benefits toh napai. Etu karne Congress khan pra bhabna kuria toh old recruitment system te ja etu hi bhal hobo koi kena bhabna kuri ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news toh Tripura government pra IFS officer Pravin koi kena tai ke toh lion aro lioness ke Akbar aro Sita koi kena naam dia karne tai ke suspended kuri kena ase. Bench of Calcutta High Court pra koa toh etu naam pra religious sentiments hurt kuri ase, etu karne naam toh joldi change kuribo lage koishe. IFS officer pra toh tai naam inika dia nai koi kena tai deny kurishe hoile bi West Bengal te napata agi te tai pra toh naam toh dia la paishe, etu karne tai ke service pra suspended kuri dishe koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. To aji la news to imani thakishe, moi khan next video te log kuribo. Apni khan olop informative lagishe koile like dibole napahoribi aro share kuri dibi.